Risibí e kordial saludo di un amigu Boise riba e djaweps shete di ougùstùs aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bosnan na unda ku boso ta, rumannan. Nos ta bai studia. Nos ta bai studia awo ku mi a kaba di hasi mi orashon. Mi ta proba ku abo tambe ta hasi di bo, ya ku nos tin un bon komprondementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djaweps shete di ougùstùs. E título ta E Kantika di Moises i Miriam. A derotá e ehérsito di Egipto. Niun hende no a sobrebibí, inkluso Fárao. Salmo 136 diesinku ta bisa, I el a derotá Fárao i su ehérsito den Laman Kòrá, pasobra su miserikòrdia ta pa semper. Tabata un derota impreshonante pa e egipsionan i un viktoria kompletu pa e pueblo di Dios. No ta nada straño ku henter nan historia, i inkluso te dia di awe, e hudiunan ta konta e historia aki. Nos ta bai lesa Éksodo diesinku, un te ku 21. Kiko ta kontenido di Moises su kantika? E ta bisa, E ora ei Moises i e yunan di Israel a kanta e kantika aki na señor i a bisa, Lo mi kanta na señor, pasobra e ta grandemente halsá, e kabai i su koredor el a tira den laman. Señor ta mi fortalesa i mi kantika, i el a bira mi salbashon. E ta mi Dios, i lo mi alab'é, e Dios di mi tata, i lo mi glorifik'é. Señor ta un guerero. Señor ta Su nomber. Fárao su garoshi i su ehérsitonan el a benta den laman, i su mihó kapitannan a wòrdu hogá den Laman Kòrá. E abismonan ta tapa nan, nan a senk bai den e profundidat manera piedra. Bo man drechi, o Señor, ta mahestoso den poder. Bo man drechi, o Señor, ta kibra e enemigu na pida pida, i den e grandesa di bo ekselensia bo ta derotá esnan ku lanta kontra bo. Bo ta manda bo rabia ardiente, i esei ta kaba ku nan manera bagas. I dor di e rosea di bo nanishi e awanan a wòrdu montoná, E koridanan di awa a lanta para manera un monton, e abismonan a koa den kurason di laman. E enemigu a bisa, Lo mi persiguié, lo mi alkans'é, lo mi parti e botin, mi deseo lo ta kumplí kontra nan. Lo mi saka mi spada, mi man lo destruí nan. Bo a supla ku bo bientu laman a tapa nan. Nan a senk manera chumbu den e awanan poderoso. Ken ta manera Bo entre e diosnan, o Señor? Ken ta manera Bo, mahestoso den santidat, temibel den gloria, obrando maravianan? Bo a saka Bo man drechi, tera a traga nan. Den Bo miserikòrdia Bo a guia e pueblo ku Bo a redimí. Den Bo fortalesa Bo a guia nan na Bo habitashon santu. E pueblo a tende, nan a tembla, ansha a gara e habitantenan di Filistea. E ora ei e hefe di Edom a desmayá. E lidernan di Moab, temblamentu ta gara nan. Tur e habitantenan di Kanan a dirti bai. Teror i spanto ta kai riba nan. Dor di e grandesa di bo brasa nan ta ketu manera piedra te ora bo pueblo a pasa, o Señor, te ora ku e pueblo ku bo a kumpra a pasa. Abo lo hiba nan i planta nan den e seru di bo herensia, e lugá, o Señor, ku abo a traha komo bo lugá di biba, e santuario, o Señor, ku bo mannan a stablesé. Señor lo reina pa semper i semper. Ora ku e kabainan di Fárao ku su garoshinan i su koredónan di kabai a bai den laman, Señor a hasi e awanan di laman bin bèk riba nan. Ma e yunan di Israel a kana riba tera seku pasa meimei di laman. E ora ei Miriam, e profeta, Aron su ruman muhé a kohe un tamborei den su man, i tur e muhénan a sali su tras ku tamborei i ku baliamentu. I Miriam a kontestá nan, Kanta na Señor, pasobra E ta grandemente alsá. E kabai ku su koredor el a tira den laman. E kantika aki ta alabá Señor pasobra E ta un guerero poderoso ku a derotá esnan ku a oponé Su pueblo. Personalmente Moisés ta elaborá riba e tema aki enfatisando ku Señor, su Dios, ta tambe su forsa, kantika i salbashon. Ningun hende no ta manera e, santu i impreshonante, ku meresé rèspèt i fama, hasidó di milager. Éksodo diesinku diesun. Moisés su kantika ta solamente tokante Dios, tokante ken E ta i kiko E ta hasiendo. Señor ta halsá, alabá i atmirá pa su obra magnífiko na fabor di su pueblo. Gratitut i adorashon ta resultadonan natural di Dios su bondat pa ku nos. Apresio pa su amor ta prerekisito di un bida spiritual vibrante. Ta enfatisá i glorifiká Dios su amor firme spesialmente pasobra E lo guia e pueblo ku El a redimí. El a guia nan na e lugá di biba santu. Moises a pronostiká ku Dios lo establesé e santuario riba e seru di su herensia, Éksodo diesinku, diesshete. Ta antisipá na Sion i e tèmpel na Jerusalèm. Den Revelashon diesinku, dos te ku kuater, e redimí ta kanta e kantika di Moises i e kantika di e Lamchi. Bo por imaginá bo kon esaki lo zona den shelu, e alabansa aki na Dios pa su echonan grandi i maravioso, alabansa na Dios pa su huisio hustu i berdadero, i alabansa na Dios pa su aktonan hustu i su santidat? Tuma nota di e último liña di e kantika, Tur nashon lo bin i adorá bo, pasobra bo echonan hustu ta visibel pa tur hende awor. Ke men, ora tur e huisio di Dios, spesialmente su huisionan riba e maldat i opreshon ku pa milenium a keda sin kastigu ta manifestá, e redimí di e nashonnan lo alab'é pa e huisio ei. Emanuel kanta bisa ku si Dios ta hustu, e ora ei mester tin un bida despues di morto. Dikon e deklarashon ei ta asina berdadero i kon nos por siña konfia ku un dia e hustisia ku ta hasi tantu falta aki lo yega? Kon bo por haña konsuelo den e speransa ei? Amèn, amèn, rumannan. Kada un ta un. Esaki ta e kantika di Moises i Miriam riba djaweps shete di ougùstùs. M'a kaba. M'a kaba di hasi mi parti. Ta ferwagt awor ku abo ta bay hasi di bo sali efo i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat. Pero si tin kos ta stroba bo ku bo no por sali efo, semper m'a pidi bo pa bo share. Mañana mañana, kei mañana nos a sigui ku e mesun jeitu di tur dia i keda di chundu pasobra kada un ta un. I no keda mi nada mas, nada menos awor, despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.